Цӕгат Ирыстон нӕ бахауд, ӕвзӕрстыты рӕстӕг электрон хуызы схъӕлӕс кӕнӕн кӕм уыдзӕн, уыцы субъектты хыгъдмӕ. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы сӕрдары хӕдивӕг Хъуыдаккаты Сослан. Ахӕм уынаффӕ рахастой дыууӕ аххосагмӕ гӕсгӕ. Фыццаг, паддзахадон лӕггӕдты порталы Цӕгат Ирыстоны пайдагӕнджытӕ курдиӕттӕ фаг кӕй нӕ ныууагътой, уый. Дыккаг та, республикӕйы хъӕуты интернет кусы къуылымпытимӕ. Уымӕ гӕсгӕ уал цӕрджытӕ схъӕлӕс кодтой фӕлварӕны хуызы. Йӕ хатдзӕгтӕм гӕсгӕ схъӕлӕс кӕнынмӕ ӕдӕппӕтӕй курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 10 000 адӕймагӕй фылдӕр. 12 000 бацархайдтой ног системӕ сфӕлварыны хъуыддаджы. Уӕрӕсейы Центрон ӕвзарон къамисы каст фесты регионты курдиӕттӕ. 10 регионы куырдтой, цӕмӕй иумӕйаг хъӕлӕсгӕнӕн боны уыдонӕн радтой уӕлдай бартӕ. Адӕмӕн куыд уа сӕ бон ӕвзарын кандидаты интернет фӕрцы. Цӕгат Ирыстоны Центрон ӕвзарон къамисы курдиат не сразы кодтой. Уый тыххӕй ма нӕ республикӕйы ис бирӕ хъӕутӕ, бирӕ бынӕттӕ, интернет кӕм кӕдӕм нӕ хӕццӕ кӕны, уыдон.